Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bormar dase lal fuain ókkol, Bormar dase besa kina dalal ókkol. Hítarar bafdadaiyó dalal, taraiyó dalal. Aziya koumor muntu aiyóre neta kualar, begairotor fuzzi ókkol. Etolla hoidde ó Ruáingga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí ekkán kilip fúni, mani dase Ruáingga somajor bútore Ruáinggar nam diyóre ze manúice ekkán hotá hoór, ze manúicar nam Abdur Rocid buli hoó, íbar hétab loi, íbar hotár zoriya aziya koum nizor dase Ruáingga báiyaindor sámnettú házir ói giyé, kessú hotá hoitó mone hoór báiyain. Hás gorí onora main no goríyo, nizor koumor fíkir loi báfa sinta hoó de yián dase hár báiyaindóttu hók bone, hár báiyaindóttun hoibar ekkán mouka yó bone, hoói yó za foribó, kiyólla báiyain bála rasta zodi añára ezahár no gorí dóito gile arek báiye bála rasta honnán, burai rasta honnán, keéngorí forisoto faibó. Yiánolla hoó zadde hás gorí. Ar Ruáingga báiyain ókkol, añárattún ehón duniyair kuna kuna bisar tuar buli hoór, duniyair kuna kuna dase añárar bisar soler buli hoór. Aziya 6 bosór, 5 bosór furai zargói de. E Ruáinggar bisar 70 bosór foijjonto mehénnot gorí aite aite lastottú honó ekkán bisar no ói baade Arkanottú Ruáingga nesso nafut gorí furai felaibar ziyán planin banaiyóre, e Mog Bormaye zibá planin loiyóre, ar Mog Bormar falok fuain zin niki banauti gula ókkol zin banaiyé Mog Bormaye, e Buddhist elóm forai forai Ruáinggar elómdar hoiyóre zine awaz dera, iín ókkole dase Arkanore tobáit adde borbadit félaiye de dulonor masiye foijjonto zanon sá báiyain, onorattú no zanot dóito gile hotá yiánore buzón sá, añárar Arkanor nuksani hon ainne hoilé, mui onorare ekkán hotá, e hotágan zanai dito somor. Arkanor zobinor mazé zediggín añárar sokosto aiyé, zediggín añárar uore tokolif aiccé, zediggín añárar uore burai solto, zediggín añárar uore kuli sana accíl, iín har zoriya óiye, illa Ruáingga tabbe dalal Mog fonná foraiya ziín koumot dalali goróiya accíl, ítarar zoriya añára tokolif háiyi. E hotá onorattún, yahá tok ki Allah 30 fara Kuranor uore hát di onora sóngoillé kaffara diya no foribó kiyólla, añára sáza iín hái aiccí de tolla. Yiántun hoó zadde mor báiyain aró ekkán hotá, ziíne niki dase Arkanor zobinore tobáhi adde borbadi, aziya thes adde, sud adde gúcor mazé Arkan besa kina óigiyé goi Ruáinggar Islamore dase tobá adde borbadi goijjé, iín hon tará, iín dase ziín Arkanor zobinor uore elómdar foicáwala Bormar tabbe dalal ókkol zedin accíl, edine goijjé de. Yiánottú báiyain onorare aró ekkán zanai diya zar, zedin niki dase hítarar oulat ókkol, hítarar nosol ókkol, hítara dase Bormar mazé gorib gondar kún súñyóre ziín gorib gondar fiçór uttú thes adde, mani dase dalala gorí soillí, hítarar fuain ókkol bar mullukot kessú fonná foraiya ar kessú manúic dase bar mullukot neeli giyé goi oinno sipuare lain loi oinno dase demaki sistem loiyóre. Híin aziya ó Ruáingga báiyain onora koumor muntu dase lidar boni boni, nattar fini fini halakut gaddi gaddi onorar muntu naiyóre, ehón leccár goredde onora dekór. E yiánottú ó Ruáingga baf báiyain ókkol, onorare e hotágan zanai diya zar. Arkanor zobinor mazé maa boinain ókkolore dase nisso nafut goredde ottór mazé ziyán niki dase Ruáinggar jinsiya, Ruáinggar kaáth accíl, ziyán niki Ruáinggar dase ekkale mor báiyain Ruáingga ókkol zobinor fatta foijjonto elai faijjíl de, héndilla ekkán dase zobinor mani dase girós ola boni accíl de, héndilla Ruáinggare ehón hoddúrot foóñsaiye onora só, embesi kaáthot foóñsai félaiye. Iín hon tará, iín dase Ruáingga zasus tabbe dalal elómdar hoódde iíne. E hotá iín onorattú ekkán ekkán báfa foribó. Héçe bútore honó aleme gorí faijjé de né? No. Alemor zoriya esó kam no, amamor zoriya óiye de né? Amame gorí no fare. Iín goijjé de hon tará, zetará Buddhist talim loiyóre, koumor lidar buli hoi, Mog hotá, Borma hotá buzíyore koumor fiçórottú sanda kuli tuli faijjíl, iíne dase koumore tobáhi borbadit mazé foóñsai diyé. Yián onoráttu zanon sá. Ehón Arkanor zobinor mazé 70 bosór tokolif faiyóre, Arkanor meçittún de asé, amam ókkol, ar de asé híndilla abet ókkol, hítara duk tokolif bordac gorí nofarí, sanda kuli bordac gorí nofarí. Ó báiyain, ekkán hotá yad raká foribó, hañçóttoror rifuzi óilde, illa nage musasiri buli hoiyóre, kure razuwan ókkol, isthuri ókkol loi loibo, isthuri ókkol diya foribó, en hoi hoi ziyól golarar manúic hañçóttoror rifuzi óilde. 94 zibá rifuzi óiye, ibá kiyór zoriya rifuzi óiye de, ibá de asé, tabbe dalal ókkole maincóre dur gorib banai félaiye de, maincóre dur gorib banai félaiye de, nizor báttun nize de asé, aní górot hái no fare, hókumotor sanda kuli diyatta fore, hárottor mazé kuli zatta fore, hárottor militeri gáñthi ókkolor de asé, guda bainto zatta fore, górot fuain suain uwaiccá eriyóre, zetto bordac gorí no farer manúic ókkol de asé rifuzi óiye. Onoráttu ecób hotá iín monot rakón sá báiyain. Onoráre yad monot tákileyó yad gorái diya zadde. Baade de asé zibá, lasottún aiyóre de asé. 17-18-or mazé zibá niki, mani de asé rifuzi ókkol óilo. Ibá kiyór zoriya óiye, en hoito saile, ehón Rohingya tabbe jasus dalal ókkole hoódde, ARSA ye hoódde dec báñgi félaiye, ARSA r zoriya de asé, Abu Ammar or zoriya de asé decót, mani de asé, hózza tuitte decót mazé, mani hosora uçíyore de asé, deccán báñgi diyé de. Yián zetará hoór, ó báiyain, dec báñga de zura luwa hondilla honnán yián onoráttu foricito gorá foribó. Báñga honnán, zura luwa honnán yián onoráttu, iya, honnán luwa, honnán híra, honnán cúna, onoráttu foricito fa foribó. Yiánottu hoó zadde mor báiyain, 2017-or mazé zibá niki de asé Arkanor zobinor uore fáit gorgi soille, Rohingyar uore cókosto soille, ibá kiyór zoriya óiye en hoito saile, onoráre aiti, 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 lasot, zeñttot, hefaresi banai félaibolla, onoráre de asé NVC card dóra dibolla zeñttot sar, toi mani de asé, 2012-or mazé zettót maa boinain haçi rasta rasta de asé, doriya sore sore de asé, foóror fare fare thalai aijjíl. Toi Allar woli amam ókkol, abet ókkol, ek kattá óiyoró, 2018-or mazé añára hodún insán óiyoró, endilla duniyaittú borbadi adde tobáhi óiyum niya. Endilla honikiyáre nobuzái, honikiyé nozane fán añára tobáhi adde borbadi ói zargói de, yián de asé añárar golti fán lanen hoiyóre, amam adde abet ókkol miliyóre, aziya de asé zobinot mazé duniyaire funaibólla rasta yián banail de, hotá yiánoré onoráttu hót gorá foribó. Aziya 2017-or mazé zodi fáit Abu Ammare nogoittó, zobinot mazé, 2016-or mazé fáit nogoittó, aziya zobinot mazé óde óde uggúa Rohingya tái nofare fán e sistem ibá hone goittó de, NVC card beggín luwa foittó de, fottí farar ukat ókkole loitó, fottí farar mastor ókkole loitó, fottí farar de asé jasus tabbe dalal ókkole loitó, hétunor mazé gom manúic NVC card sára tái nofaittá. Héndilla zesto sistem banai félaiyé, héndilla jasus de, Bormar de asé, laf ókkole ham yián zeto sistem goijjé, koume de asé hót fai, koumor abet ókkol, amam ókkol, alem ókkole hót fai, 2017-or mazé fáit ibá cúru goijjé de. Onorattún ekkán ekkán de asé, zora zora onorattú hísab rakón sa. Aziya koumor muúntu de asé en en manúic miyula uçé fán uçí aiyóre, hoibó de hondilla abet kuwalaiyóre, añárar Arkanoré sáf gorí maa boinaindor fet furani dehái, Arkanoré hótom gorí félaiyé, Arkan gom accíl, Arkan en accíl, héen hoódde januaror fuain zedín asé, iínoré hoó zadde ó januaror fuain, Arkanot mazé añára yó accílam, añára yó bafor fuain Arkanot accílam. Hodún sáza háiyi, hodún tokolif háiyi, hodún de asé añára, mani de asé duka hosto uthá foijjíl, iín añára zani de. Añára Arkanottún nabalikka neillí de no, Arkanor zobinot mazé buddí óiyoró, Arkanor zobinot mazé huzziyain biyaiyóre, Arkanor zobinottú bair óiye de hín, añára, añárar bafdadar dinna, fordadar dinna zaga, añárar 2000 bosóijja, añárar bafdadar hók ókkol, híinoré nol mari mari, bac mafi mafiyóre, ukkada komitir zaga no der, dalal tabbe ókkolor zaga no der, MP ogaira ókkolor zaga no der, zin amam ókkol, abet ókkol, belomi asé, itarar zaga zetto mafi mafi der, añára hoóidde noóibo, añára Ruáingga, añára Ruáingga, ziín añára Ruáinggar nam loiyóre asé, elómdar mastor ókkol, murubbi ókkol en hoiyóre muúntu di roiyí, iín de asé, kafer loi besakina óigiyé goi. Híanoré ót faiyóre aziya amam ókkol, abet ókkol miliyóre Arkanor zobinor fáit cúru goijjé dé. Ere bútore mor báiyain, aziya e ze mastor ókkol, e ze mani tabbe dalal zasus ókkol, ziín Bormar falok fuain ókkol zedin asé, edine aziya aiyóre zobinor mazé Ruáingga koumor fílot aiyóre ki hoór? Hóde hoó, ítara hóde dec báñgi felaiyé, ítara hóde nuksan goijjé, ítara hóde decóttu neeli zogói, añárar koumolla, añárar koumolla de asé, añárattu feth furedde. Héen hoódde íba honnúa onoráttu forisito gorá foribó. Híba Bormar jasus, tabbe dalal, Bormar lalfuwa accíl dé, e Bormar lalfuwa ókkol aziya de asé, koumor muúntu aiyóre feth furani dehár, perecani dehár. Hás gorí Aikkafor báca de asé, Aikkafot hoijjíl goi dé báca Abdurroccá aiyóre ze hotágun zibáre hoór, híba hélaikka manúic né, ó mor báiyain? Híba hélaikka manúic né, onorá só. Zibá Abdurroccá, zibá amamor, mani de asé, gorur de asé, goru elómdar kuwaloiya, zibá niki goru MBBS asé, ite de asé, goru MBBS hoilé foijjonto gunári óibo. Héndilla Abdurroccá ite aiyóre aziya haré tek gorér, onorá ekkána gorí forisito goró. Ze Abdurroccá tar bafdadar hándani de asé, nosolot thík nái, híte de asé, Sitengiya báca ya Kumilla Borocéilla báca de asé, te Aikkafot zaiyóre kuli ham goríyoré, mani, Aikkafot mazé héstani loiyóre, gulami gorí héstani loiyóre, tará de asé, hé Faresittún de asé aziya Ruáingga boniyóre, Ruáinggar de asé, ze kad, Ruáinggar de asé, báca kad boni, Ruáinggar nam diyóre, aziya de asé, koumor muúntu neta hoiyóre de asé, koumolla feth furani dehár, onorá só báiyain. Ítar hók ki bone? Íte ki zane koumor hákikotore? Mondu Sitingar, Sitingar hálot ki zane íte? Íte báca uggúa Bangladecí, íte de asé decór bútore goliyóre aziya koumor netagiri bóle, te ki neta? Keéne íte te Amerika giyé mottor koumor neta óigiyé de né? Amerika uggúa zodi Bormar kuñtta uggúa Amerika giyé en hoilé mottor ítare neta hoó foribó né mor báiyain? Ó báiyain, girós ókkole kuñr fale dé gá guaibólla. Zodi bála manúic zaileyó, giróse, kuñre to honó nosine. Bála manúic dekíleyó gá guaibó, sur dekíleyó gá gua. Buijjó né mor báiyain? Zubba dekíleyó gá gua, fori dekíleyó gá gua. Híba har ham, kuñttar ham. Zibá ehón Ruáingga social mediat aiyóre kuñttar dóilla gá guar, e Abdurroccá. Te gairot sára de asé, mani de asé, insánor fodaic fúzi no de tálla, tar bútore Allah tálla gairoti salahiyat no raké de tálla, gadar dóilla, zendilla hínziror dóilla, tar fitorotor mazé tar hínziror nosol loiyóre, tar hínziror fitorot loiyóre taré Allah banaiyé de, aziya koumor muúntu abar aiyóre hotá yián cúru gorér. Onoráttu buzá foribó, endilla maincóre hóde añárar Arkanor zobinor amir sábe gail nodito hoiyé, Arkanor zobinor, Arkanor amir sábe de asé, mani bura ara nohoito hoiyé, ARSA supporter óiyoré de asé, ar zonoré hétar nogoitto hoiyé, walekin há, sá, yián hotá sóiyi, Arkanor zobinor amir sábor hotá mana foribó, endilla kuñttaré, kuñttar laçi loiyoré juab diya foré. Kuñttar laçi loi juab diya foré. Kuñr uggúa zodi insánor muúntu aái gá guar dóito gile, kuñr íbaré, ó kuñr, tuñí zodi kuñr uggúa gá guar dóttor mazé, more hoóñttu aiyér dóttor mazé, kuñr íbaré zodi Alhamdu Córif fori, Kulfólla Córif fori, oro zodi fú dile, kuñre tuáñre no hoóri no táibo, ki gorá foribó? Kuñr íballa bari maribálla ki luwa foribó? Laçi luwa foribó. Zeén aiccé héen berai bari mari oro dhak fataijja félai diya foribó. Toi kuñtta íba bono de, kuñtta íbaré dua fora maille bonno. Etolla mor Ruáingga báiyain, onorá de asé buzó, e kuñtta ókkol endilla gá guwai ziín aiyér, iín Bormar falok fuain ókkol, Bormar de asé lal fuain ókkol, Bormar de asé besakina dalal ókkol. Hítarar bafdadaiyó dalal, taráiyo dalal. Aziya koumor muúntu aiyóre neta kualar, begairotor fuzzi ókkol. Etolla hoóidde, ó Ruáingga báiyain, Arkanor zobinot ki lagedde? Arkanor zobinot honnúa neta de? Arkanor zobinot Ruáinggar hók bodola, dukkór bodola hone aní di faribó de? Onoráttu forisito gorón sa. Ónora tabbe dalal ókkol zin de asé Arkanor zobinottún elómdaror cókol loiyóre, ó, elómdaror cókol loiyóre, koumor de asé loufil de hodún loufiyoni accíl. E loufiyonir fisali aró gorí besaiyó. Ónora gulamir torof, tarár fisali gúrot dóito gele gulamir torof zaiba. Hítararé zodi tuáñra berai lati dót dóito gele azadir torof zaiba. Fáithor torof ta asé ónora ruwana ó. Fáithor torof toiyari ó. Arkanor ek ek híru ókkol, ek ek mujahéd ókkol, Arkanor de asé abadoré, Arkanor de asé azadoré aníbolla Allah taala toiyari goríbolla. Aye hárottot dua goró, hárottot modot goró. Yián óilde Rohingya báiyaindor ham. Tolla hoóidde, báiyain, endilla gulam ókkolore ze zenti fainti zañça do, zenti fainti juab do, endilla januar ókkolore januar isse, januarer hátiyar loiyóre juab do. Ónora íba zodi buzurg óito, buzurgor salahiyat loiyóre híbare juab don nan behétor óito de. Endilla januar ókkolore januari torika loiyóre juab don sa. Yián ónora báiyain Rohingya beggúnore zanai diya zar, ónora de asé. Zibá Abdur-Roccá buli hoiyóre, zibá niki de asé koumor dalal ókkolor dalal boniyóre, mani sainca boniyóre, spikar kuwalaiyóre, aziya Rohingya koumor muntu awaz der, itar hándani, itar nosoli, itar silsila, itar soputar ókkol beggúnore ónora mukabela goró. Ín de asé koumor nazayez fuzzi ókkol, ín de asé Rohingya hoité ín corma fore de hotá. Itarare Rohingya hoité corma fore de hotá. Ettór begairotor fua ite. Ite ettór begairotor fua. Ze Arkanor zobinot mazé freedom fighter nizor kúnore, janore diyóre de asé, aziya kaferloi mukabela gore, tar louwe bordac no óiyer, tattú furaniye bordac no óiyer, tattú de asé koumolla fet furani dehár. Ó begairotor fua, ó lendir fua, tor maa boinain Arkanor zobinot mazé, mani de asé, 2012 mazé aikká fo sang sang mari mari ero lenda funa mona haçilor, boda haçilor, mani de asé zare ze durot fai dulot kufar de hotol gorer de ottot, ó begairotor fua tui hoçé accíli? Ó januaror fua tor party hoçé? Tui koumolla ki goijjí faijjíli? Hon ballan haijjíli? Begairotor fua aziya de asé, tui de asé, aikká ippá Rohingya, Busidinga, mani de asé, Arkainna, ínolla fet furedde tottún, tor hándani nosol de asé, tui asoli Bangladeci, tui uggúa Rohingyalla ki fet furibo tottún? Ziíne niki tore muntu sainca banaiyóre ainné, íno januaror fuain ókkol, íne honodin koumor bálai goijjé de nái. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Rohingya báiyain, buzíyóre amol goríba buli acá gorí.